Awiri Aimamu mwamuna Mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri Aimamu mwamuna Mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu Muluzani siyawa atate leloli Muna kwa Sadamu ndi Ava kalelo Muluzani siyawa atate leloli Muna kwa Sadamu ndi Ava kalelo Awiri Aimamu mwamuna Mikaziyu mzimu wakuyera mdali Choyambirira tikupatseni moni. Tuzindikira kunena kuti ndi nthawi yabwino imene tiyenera kukhala ndi nthawi imeneyi kuphunzira kuchokera buku lopatulika. Pa pologalamu yathu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, ndipo pologalamu imeneyi ikupatsidwa kuchokera kwa abale athu a Lilongwe School of Biblical Studies, amene cholinga chawo chinakali chomwe chija ndithu kufuna kuti ife anthu tithe kuphunzira bwino Baibulo lathu, makamaka pamene tikukonzekera kuti tsiku lina tikadzachoka pa dziko lino lapansi tikathe kukumana ndi Mulungu wathu tili anthu oyenerera. Phunziro limeneli pamene tikuliyamba tsiku la lero, tikhala tikufuna tiphunzirepo kwambiri pa zinthu kapena pa chinthu chokhudza banja. Tikaona m'buku lathu lopatulika Baibulo, timapeza kuti Mulungu anayika zinthu zitatu. Anayika banja, anayika boma, komanso Mulungu anayika mpingo. Mukati muzione zinthu zitatu zimenezi, china chilichonse chimadalira chizake. Ndipo pamene Mulungu anayamba kuyika banja, banja ndi limene limapanga maziko a boma, banja ndi limene limapanga maziko a mpingo. Banja likasokonekera, nalonso boma limakhala ndi mavuto ake, komanso mpingo umakhala ndi mavuto ake. Ndiye pamene tikuyamba ulendo umene wophunzira ochoka mu Baibulo, phunziro lokhudza banja, tikhala tikuona maphunziro ambiri osiyanasiyana okhudza banja, amene ndikulimbikitseni inu kuti pamene tizikhala tikuphunzira tizikhalira limodzi, tiziyendera limodzi, kuti makamaka mutenge Baibulo lanu likhale pafupi, cholembera chanu chikhale pafupi, komanso polembapo pakhale pafupi, kuti zonse zimene tiziphunzira pano muzitha kulemba, chifukwa zakhala zothandiza inu komanso zothandizira anthu ena. Tikukhala mu dziko limene pali zinthu zina chifukwa choti mwina sikudziwa kuti kodi chinapangidwa ndi cholinga chani, chimapangitsa kuti ife pokhala anthu tichione ngati mwina nchinthu chosafunikira. Mwachitsanzo, nthawi zina pamakhala ndalama zina zimene anthu timazitchula kuti chizude. Ndili wamng'ono pamene ndimakula ndimaona ngati kuti anthu ena akanangopanga chizude kuti chikhale chizude, koma nditakula ndadzazindikira kuti aa, ndi ndalama imene imagwira bwino ntchito malo ena, koma ikapita malo ena imakhala kuti ndiyosagwira ntchito, nchifukwa imatchulidwa ntchito zimenezo. Ndiye munthu ukampatsa amachitenga kuti ayi, chinso nchichani kuchita yawo, chifukwa sakudziwa kufunikira kwa chinthucho kapena chinthuchonso chili pamalo olakwika. Alipo anthu ena amene banja akaliona amaliona kuti ndilosafunikiranso, amaliona kuti ichinso ndiye ndi chiyaninso zongosokoneza ife anthu, koma chifukwa cha zimenezo akunena chifukwa chosadziwa. Tikaona buku la Machitidwe chapter chake cha 3 verse yake 17, Petro amene amayankhulana ndi Ayuda pamene paja anawuza kunena kuti inuyo komanso makolo anu anapha Yesu chifukwa chosadziwa. Ndiye pali anthu ambiri amene banja sakuliona kufunikira kwake. Chifukwa chake ndi chani? Sanatenge nthawi yovundukula mu buku la Mulungu, mu Baibulo, ndi kuona kufunikira kwa banja. Mulungu sanangoyikapo banja popanda cholinga ayi, koma Mulungu anayika banja ndi cholinga. Ndiye munthu amene sadziwa cholinga cha banja amalipeputsa, amaliona ngati kuti basi ndi munthu akanangodzikoza, amangoona ngati kuti ndi chipsinjo kwa anthu ena. Ndiye chifukwa chake kuti chinthu chofunikira tikhale ndi nthawi imeneyi tithe kusanthula kuona paphunziro limeneli lokhudza banja. Paphunziro limeneli tikambapo magulu angapo a anthu amene ofunika kuti tiyendere limodzi. Gulu loyamba la anthu limene lofunika tiyendere limodzi ndi achinyamata amene sanakwatire, koma tsiku lina akuganizira zakuti adzathe kukwatira. Ndiye mukhoza kukhala inu amene muli achinyamata amene simunakwatire, koma muganizira ndithu kuti tsiku lina nayi ineyo ndidzapeza mamuna, ineyo tsiku lina ndidzapeza mkazi. Ndiye ndikupempheni kuti ngati muli ndi maganizo amenewo, tiyendere limodzi pa phunziro limeneli. Gulu lachiwiri la anthu limenenso ndingakupempheni kuti tiyendere limodzi ndi anthu awo, ndi achinyamata omwe akwatira koma akwatira kumene. Munthu wina aliyense akakwatira kumene amaona ndithu kunena kuti ndiona chinthu chachikulu chimene moyo wanga mmafuna ndiye ndi chinthu, ndipo nzoonadi ndi chinthu chachikulu munthu ukakwatira kapena ukwatiwa. Ndiye ndikupemphenso inu amene mukwatira umene musati, zokhudza banja ndilibe nazo ntchito tsopano, suyu ndakwatirayi, chimene ndimafuna ndi ichi ndili nachochi, ndiye ndifuniranjinso banja lina. Komabe ndikupempheni tikhalire limodzi pa ulendo umenewu pamene tayamba phunziro lokhudza banja ngati mwakwatira umene. Ndipo gulu lachitatu limenenso ndingakupempheni kuti tikhalire limodzi ndi anthu omwe akhalitsa pa banja, koma mwina tikhoza kunena kuti tikuyenda mwapendapenda. Mawu oti pendapenda ndi anthu amene oti sanagweredwe ayi, ali pa ulendo wawo ndithu akupita, ali pa banja. Ndiye ndikupemphaninso inu amene muli pa banja kuti mukamaliona banja lanu mumaliona kuti komatu banja lathuli likuyenda ndithu, koma lioneka kuti lapendapenda, kuti kaya tizionera kutsogolo komwe koma likhoza kugwa ndithu. Ndiye ndikupempheninso inu amene muli pa banja lachoncho kuti tiyendere limodzi, tiphunzire limodzi, tione kuti Mulungu banjanso likamayenda mwachoncho akutipatsa malangizo anji, akutipatsa nzeru zanji kuti mwina la banja lathu lisafike pakuti pakugwa. Ndipo gulu lachifolo limene ndingalipemphe kuti likhalenso limodzi pa ulendo umene wa phunziro la banja ndi omwe ali pa banja koma ali m'mavuto akulu, omwe akungoganiza panakali pano kuti ndingoona kuti banja ali ndena ndikanika. Alipo ndithu gulu lina la anthu limene lili pa banja ndithu, koma kuti mukalimve likakuwuzani kuti ineyo ndi pano pa banja ndena tikanika, ndipo ndikungofuna kuti basi ndingochokamo. Koma musanachoke ndikupempheni tiyendere kaye limodzi pa phunziro limeneli kuti muone kunena kuti kodi muyeneradi kuti muchoke, komanso kuti muone kunena kuti ndiyenera kuti ndisachoke, ndipo ngati sindichoka ndingatani kuti banja langa lisasokonekere. Ndiye mukhoza kukhalanso ena amene muli pa banja limenelo limene muganiza kuti panopa ndiye banja langa litandivuta ndithu, chanzeru chimene chatsala ndikuchokapo. Umati ukapita ukafunsa uyu kuti kodi banja langa lafika, akungokuwuzani chokani. Ukapita kwayo ukafunsa akuwuzani lisiyeni. Ukapita kwayo ukafika akuwuzani lisiyeni. Koma ndikupempheni musanaganize zochoka kuti tiyendere limodzi pa phunzironso limeneli. Ndipo gulu la namba 5 la anthu limene lingakondenso kuti likhale nalo limodzi pa phunziro limene lokhudza banja ndi omwe ali pa banja, oti anali pa banja koma anachokapo ndipo mwina sanakwatirenso, komanso mwina akuganiza zonena kuti akwatirenso. Tudziwa tili ndi anthu amene mwina ndi abale athu, mwina ndi makolo athu, mwina ndi nzathu amene anali pa banja anachokapo ndipo waona kunena kuti mwina ndikwatirenso kapena mwina ndisakwatirenso. Ndiye mwina ndinu, mwina ndi abale anu, ndikupempheninso pamene tikuyamba phunziro limene tikhalire limodzi, tiyendere limodzi kuti tikaone kuti chiganizo china chabwino chimene mungachite ndi chotani. Ndipo gulu lina la namba 6 ndi la omwe ali pa banja kapena anali pa banja koma anachokapo ndipo akufuna kukwatiranso. Ena anali pa banja anachokapo akufuna kukwatiranso, ndipo ena anali pa banja anachokapo koma sakufuna kukwatiranso. Ndiye tikuona kuti ndi phunziro limene lakonzedwa ndithu kuti gulu lina lililonse la anthu liyenera kulitsatira ndithu. Tikaona gulu la namba 7 ndi awo omwe ali pa banja ndipo akusangalala. Kuti ukafunse anthu ena zokhudza banja kuti kodi banja lanu liyenda bwanji, akakuwuzani kuti ine ndinapanga chinthu cha mtengo wapatali. Komanso kuti mwina mukafunse ena kuti kodi banja lanu liyenda bwanji, akakuwuzani kuti koma ndikanadziwa sinkanapanga chiganizo chokwatira. Ndiye tikuonanso kuti anthu ena amene muli pa banja koma amene enu akenu mukamaliona mmaona kuti Koma ngati pali banja limene anthu likuyenda bwino ndi lathuli. Ndikupempheni tikhalirenso limodzi, tiyendere limodzi, kuti makamakaso banja lanulo lipitirire kuyenda bwino. Ndiye phunziro lake ndimene tikuliyamba apali. Ndiye mukatione, tikuona ndithu kuti pafupifupi magulu 7 a anthu amene sanakwatire koma nkhani zokwatira, amene akwatira kumene, amene ali kuyenda pendapenda, ena alionera kuti ali pa banja limene akuona kuti lingotha basi achokepo, komanso ena tikuona amene ali pa banja limene anachokapo pa banja ndipo akuganiza zosakwatiranso, komanso tikuona ena amene ali pa banja koma amene anali pa banja koma akuganiza zokwatiranso, ndipo tikuonanso gulu lina la anthu limene lili pa banja ndipo limene eni akewo akamakhala akunena kuti koma banja ndi ndiliti, banja ndi limeneli. Ndiye tikuona ndithu ndi zinthu zofunikira kuti tiyendere limodzi. Tudziwa tukhala mu dziko limene alangizi alipo ambiri. Kuti ukawamve awo akakuwuzani kuti banja lanu labwino koma udzitere. Ukapeza awo akakuwuza kuti banja lanu labwino koma udzipanga izi. Ndiye tikuona ndithu kunena kuti anthu tili ndi malangizo osiyanasiyana. Koma nkhani yayikulu chimene ndingakupempheni ineyo ndi chinthu ichi. Tidziwe kunena kuti kodi mulangizi wamkulu ndi ndani? Mulangizi wamkulu ndi ndani? Munthu akhoza kutipatsa malangizo, azathu akhoza kutipatsa malangizo osiyanasiyana, koma kodi mulangizi amene ali wamkulu ndi ndani? Tudziwa kunena kuti malangizo a anthu, ukafunsa uyo akakuwuza malangizo ena, ukafunsa munthu uyo akakuwuzanso zina, ukafunsanso uyunso akakuwuzanso zimene iyenso akuganiza. Koma tidziwe kunena kuti banja lathu kuti likhale labwino, amene angatipatse malangizo oyenerera ndi mwini wake wa banja limenelo. Timati tikaona buku la Yeremiya chapter chake cha 42 verse yake ya 2 komanso verse yake ya 6, verse 2, 3, 4, 5 mpaka 6, Yeremiya chapter 42, timapezamo kuti panali nthawi ina imene ana a Israeli anatengedwa kupita ku ukapolo, ndipo mfumu ya ku Babeloni ku Israeli kuja inasiya kwa asilikali ake oti adziyang'anira ana a Israeli ena amene atsalira kumeneko. Atatsalira kumeneko, anthu ena ana a Israeli anawukira ndi kupha ena mwa asilikali amene anasiyidwa ndi mfumu ya ku Babeloni aja. Ndi atayipha, tsopano inafika poti taona zimene tapangazi, nanga mfumu ija ikadzamva zidzatani? Kuyambira Yeremiya chapter 41. Ndiye mu Yeremiya chapter 42 timapeza kunena kuti kuyambira verse yake ya 2, anthu aja anati, bwanji tipite ku Egypt tithawe? Ndiye ena amati bwanji tikhale konkuno? Ndiye tsopano amati tikathawa tikapita ku Egypt mwina tikhala pabwino, koma tikakhala konkuno padzapezeka vuto ili. Kodi mfumu ija ikadzamva zidzatitani? Ataumbana mitu pamene paja anabwera maganizo onena kuti bwanji tipite kwa Yeremiya mneneri wa Mulungu, tikamufunse Yeremiya mneneri wa Mulungu kuti atifunsire kwa Mulungu kuti kodi zimene anene Mulunguzo atiuza kuti chani, tipite ku Egypt kapena tikhale konkuno. Ndatapita kwa Yeremiya, anamuuza Yeremiya kunena kuti china chilichonse chimene Mulungu anene, kaya chikhala chabwino kaya chikhala choyipa, koma ife tidzachita. Pamene amanena kuti kaya chikhala chabwino kapena chikhala choyipa, samatanthauza kuti Mulungu auza zoyipa ayi, koma amafuna kutanthauza kuti nthawi zina malangizo a Mulungu amatosemphana zofuna za munthu. Sikuti Mulunguyo watilangiza zolakwika, koma munthu zimene akufuna sagwirizana ndi malangizo a Mulungu. Ndiye akunena kuti zinense zimene Mulungu adzanene, kaya zabwino kaya ndi zoyipa, ife tidzagwirizana nazo. Ndatapita kumene kuja kwa Yeremiya kuti takatiuzeni zimenezo, takamuuzeni Mulungu, tidikire yankho. Ngakhale Mulungu atapereka yankho, tikamatsika musi kuyambira verse 6 umatsika musi, anthu aja sanagwirizane ndi Mulungu. Izi ndikunena chifukwa chake ndi chani? Pamene tayamba phunziro la banja, pala anthu ena mulikale maganizo anu. Ngakhale mufuna Mulungu akuyankhuleni kuti afuna banja limakhala lotere, koma mutsutsana naye osati kuti Mulungu anena malangizo oyipa ayi, koma chifukwa chonena kuti inuyo mwasankha kusamvera zimene Mulungu akufuna. Ndiye banja tizindikire kunena kuti kwa ena lukhala chipsinjo, osati chifukwa choti banja loyipa, koma chifukwa chonena kuti mwina anamva malangizo olakwika, kapena pali zinthu zina zimene sanatsatire za Mulungu, ndipo kuti zinthu zina zasokonekera. Tsopano kwa ena banja latha kuoneka ngati ndi chipsinjo. Ndiye tizindikire kuti pamene tayamba ulendo wa banjawo, Mulungu ndiye mulangizi wamkulu. Zingotengera inu kunena kuti Kodi mugwirizana ndi malangizo a Mulungu? Kodi mufuna zimene Mulungu akufuna kuti ife tichite, inu muchite? Kapena munamanga kale fundo zanu? Nde Mulungu akunena kuti ifeyo ngati anthu tiziganizire. Mulungu ndiye mulangizi wamkulu. Pali gulu lina la anthu kuwafunsa za banja, kwa iwo banja loyipa. Pali gulu lina la anthu kuwafunsa za banja, kwa iwo banja ndi chinthu chabwino. Ndiye ndikupempheni kuti pamene tayamba ulendo umene wophunzira phunziro la banja, tiyeni tiphunzireni, tiyeni timveni zimene Mulungu akufuna, tiyeni tioneni kuti Mulungu akufuna kuti ife tichite chani ndipo afuna kuti ife tisachite chani. Kodi ndife okonzeka kulangizidwa ndi Mulungu? Mwina nanunso mukhoza kuti malangizo a Mulungu ndi oyipa. Enanso mwina mukhoza kuti ah, simugwirizana nazo malangizo amenewo. Osati poti ngoyipa koma poti inu munamanga kale fundo zanu. Ndipo popeza munamanga kale fundo zanu, fundo za Mulungu zikamabwera zikuoneka ngati zolakwika. Ndiye tsopano phunziro lathu limeneli loyambirira lofunika chifukwa cha chani kuti tiphunzire zokhudza banja? Zikufunika chifukwa chake ndi chani? Todziwa kunena kuti munthu ngati sudziwa kufunika kwa zinthu umaziona ngati zopepuka chifukwa sukudziwa kufunika kwa chinthu chimene ukupatsidwa. Pa phunziro lathu tsopano tsiku la lero tilowe mu gawo lina pamene tikukamba zonena kuti kodi phunziro limene lokhudza banja lofunika chifukwa chake ndi chani? Pali anthu ena akhoza kumafunsa kuti ah, inu mabanja simuona kuyenda bwino kale pano, komanso inu simuona kuti mabanja akusokonekera kale pano, ndiye mutiuzanso chani? Komanso kodi munthu ungamaite umuphunzitsa zokhudza banja aliyense amadziwa yekha. Koma tiyeni tichotseni maganizo amenewo, tiyeni tioneni kufunika kophunzira phunziro lokhudza banja. Phunziro limene lofunika chifukwa chake ndi chani? Chinthu cha namba 1 chimene chili chofunika kwambiri kuti phunziro limene tiphunzire lakuti lofunika chifukwa banja ndi lofunika. Phunziro lokhudza banja ndi lofunika chifukwa banja ndi lofunika. Mukumbukira bwino zimene ndinakuwuzani poyambirira, ndinanena kuti Mulungu anayika zinthu zitatu. Anayika banja, anayika boma, komanso anayika mpingo. Zinthu zitatu izi zimayenderana. Ana kapena amabadwa ku banja, boma limafuna ana omwewo, kenakonso mpingo umafuna anthu omwewo. Ndiye banja ndi lofunika chifukwa ndi maziko a zinthu zonse. Alipo ena masiku ano amati ayi ine singakwatire, ah, akazi kapena amuna ngovuta, ine koma bola ndingomakhala mmene ndikukhaliramo. Ena amatero. Koma akunena zimenezo chifukwa chake ndi chani? Amayiwala kuti banja ndi maziko amene Mulungu anayika. Sizinatengere nzeru za munthu kuti ayambe kuganiza kuti ah, basi ine ndi amene ukwatirana. Ayi, inali cholinga, plani ya Mulungu. Mulungu ndi amene anayika banja. Ndiye tikafuna kuona kuti kodi banja lofunika chifukwa chake nchani, chifukwa choyamba nchimenechi, Mulungu anayika banja, banja lofunika kuti tiphunzire chifukwa banjalo ndi lofunika. Chinthu chachiwiri, phunziro lokhudza banja lofunika chifukwa Mulungu ndi amene anayika malamulo ndi malangizo oyenera pa banja. Mulungu ndi amene anayika malamulo komanso Mulungu ndi amene anayika malangizo ofunika kapena oyenera pa banja. Mulungu sanangolenga munthu nkumusiya. Tikabwera buku la Genesis timapeza Adamu ndi Hava atayikidwa munda muja. Mulungu anawuza kuti chani? Samalirani zonse zili muno, chinenso mukhoza kudya, koma kupatula mtengo uwu umene uli pakati. Ndati Mulungu atayika munda muja sanangoyika kuti basi pangani zimene mufuna. Anayamba wayika kuti muyenera kusamalira, muyenera kudya, koma wokha musadye. Ndati Mulungu powalenga anthu aja anawapatsanso malamulo amene angawathandizire kuyendetsa zinthu. Ndi munthunso akafunsa kuti kodi phunziro limene lofunika chifukwa chake nchani? Lofunika chifukwa Mulungu ndi amene anayika banja, Mulungu amene anayika malamulo, komanso Mulungu ndi amene anayika malangizo. Zimenezo zimatikumbutsa tikabwera buku la Miyambo chapter 19 verse yake ya 8 amafotokoza kuti olandira nzeru akonda moyo wake. Ngati mumakonda banja lanu, ngati mmakonda moyo wanu, muyenera kulandira nzeru. Nzeru muzitenga kuti? Mulungu ndi amene anayika malamulo a banja. Tikatsegula buku la Mateyu chapter chake cha 19 pa vesi yake ya 8 timapezapo mawu awa. Mateyu chapter 19 verse 8 akunena kuti iye ananena kwa iwo, chifukwa cha kuuma mtima kwanu Mose anakulolezani kuchotsa akazi anu, koma pachiyambi sikunakhala chomwecho. Vesi imeneyi pamene Yesu amauza anthu aja atabwera kudzamuyesa zokhudza kumfunsa funso lokhudza banja kuti kodi nzotheka kuti munthu akhoza kuchotsa mkazi wake kapena mwamuna wake pa chifukwa china chilichonse, anati ayi ayi, musayiwale pachiyambi. Nakunena komanso muzindikire chinthu ichi, sizinali choncho. Kumapeto kwa vesi imene anayankhula mawu amene ali ofunikira kwambiri, koma pachiyambi sikunakhala chomwecho. Koma pachiyambi sikunakhala. Apa pali mawu akulu. Mawu akulu chifukwa ndi chani? Akufuna kutiuza kunena kuti Mulungu poyika banja sanangozisiya. Tiyenera kukumbukira kuti kodi pamene amayika banja anayika kuti liyenera mwa mtundu wanji. Nchifukwa apa kuti pachiyambi koma sizinali mmene muziyendetseramo. Pachiyambi panali kuyendetsa kwa mtundu wina wake. Ndakutiuza kuti munthu amene anayika banja sanangoyikapo, anayika banja lija ndi cholinga. Cholinga chake ndi chani? Banja lidziyenda chonchi, malamulo ake adziyenda chonchi, inu mudzitsatira izi. Ndati tikuona ndithu kuti chinthu chachiwiri chimene chili chofunikira kuti banja lidziphunzira chifukwa ndi chani? Mulungu anayika lamulo limenelo, anatipatsa ife malangizo, anatipatsanso ife zinthu zoyenerera kuti zizitha kusintha lamulo limeneli la banja. Chinthu chachitatu chimene tikuchiona pa phunziro limene lili pa lokhudza banja, tizindikire chinthu ichi. Taona mmene Mulungu anazikonzera, taona cholinga chimene Mulungu anatipatsira ife banja, ndiye tikuonanso kunena kuti pachiyambi paja Mulungu sanangozikonza zinthu zija kuti zikhale mmene ife tikufunira. Taonapo zinthu ziwiri zimenezo, koma sizili zokhazo ayi, palinso chinthu china chachitatu chimene chili chofunika kuti tichidziwe kuti kodi banja phunziro limene lofunika kuti tiphunzire ife ndi chani. China chimene tiyenera tiphunzire phunziro limene ndi chinthu ichi lofunika chifukwa cha zotsatira zomwe banja limabweretsa pa munthu. Banja tikuyenera tiliphunzire poti banja limakhala nzotsatira, kuti kodi banja limabweretsa zotsatira zanji. Mabanja ena amatha kukhala ndi ana ndipo ena mwina sizimakhala choncho. Ndipo kwa ena banja lina tizindikire kuti ngati lili ndi ana, banja lija likasokonekera sizimangokhudza anthu awiri, zimakhudza ana, zimakhudza anthu okwatira nawo, komanso zimakhudza anthu ena. Ndiye banja lofuna kuti tiliphunzire chifukwa inde zoona anthu amakwatirana ndi anthu awiri, koma zotsatira za mabanjapo sizikhudza anthu awiri. Ena mukhoza mati ah, mkazi amene adzipita, ayi mwamuna amene adzipita, inenso ndipanga zanga, inenso zitere. Koma muzindikire kuti sizikhudza anthu awiri. Ndiye tikuona ndithu kuti phunziro lokhudza banja lofunikira chifukwa chake ndi chani? Zotsatira za pamenepo sizimakhudza anthu awiri okhayi. Mabanja ena akapanda kuyenda bwino, makolo nawo samadandaula. Banjanso likakhala labwino limakhala ngati lakulawitsako kukoma kwa kumwamba, kuti uzindikire kuti kodi kumwamba nkotani. Mabanja anthu amene akusangalala akakuwuzani ndithu kuti banja akusangalala, ndipo ukamaona mmene akukhalira akudzakuuza ndithu kunena kuti ah, zioneka ndithu kuti ayi kumwambanso ngati kungakhale chonchi zinthu zili bwino ndithu. Ndiye tikupeza kunena kuti ifeyo ngati akhristu, ifeyo ngati anthu tizindikire ndithu kunena kuti banja ndi chinthu chimene sichimangokhudza inu nokhayi, sichimangokhudza inu nokhayi, chimakhudzanso anthu ena. Chimakhudza ana anu, chimakhudza makolo anu, chimakhudza anthu amene akwatira nawo. Chifukwa ndi chani? Zili ndi zotsatira. Ndiye tikupeza ndithu kuti phunziro limeneli lofunika kuti tiliphunzire chifukwa chonena kuti zotsatira zake sizimakhudza inu nokha awiri amene mukwatirana. Ngakhale pokwatirana mumaona ngati mukwatirana anthu awiri, koma sizimakhudza inu nokha, zimakhudzanso anthu ena amene zili zonena kuti nawonso akukhudzidwa ndi banjalo, kaya ndi makolo athu, kaya ndi ana athu, komanso anthu ena amene atizungulira, mpingo umene komanso boma limene. Chinthu chachifolo chimene tikuchionanso chokhudza banja ndionena kuti chimene chili chofunika kuti tiphunzire chokhudza banja ndionena kuti lofunikanso popeza limakhudzaso dera kapena dziko eti. Tikaona pa buku la Miyambo chapter 14 verse yake 40 ya 34 amafotokoza kunena kuti tchimo limanyozetsa dziko, koma tchimo lichititsa fuko manyazi. Tchimo limanyozetsa dziko komanso limachititsa manyazi fuko kapena mtundu. Naonapo anthu ena amene banja lawo linasokonekera, zimachititsa manyazi makolo awo, zimachititsa mtundu wawo. Komanso likakhala dziko limene mabanja sakulongosoka, bomaso limakhala pa chintchito, chifukwa pamakhala kuti pali ana ambiri amene mwina sakutha kulandira zinthu zimene anakalandira nakhala kuti banja lawo makolo awo lilipo, nditi bomaso limakhudzika. Ndiye buku la Miyambo kuti tchimo kuti muzindikire chinthu ichi limanyozetsa dziko komanso limachititsa fuko manyazi. Tisayiwale mzinda wa Sodomu ndi Gomora. Sodomu ndi Gomora, chinthu china chimene chinapangitsa kuti awonongeke linali nkhani yokhudza banja. Zimapezeka kunena kuti mamuna afuna kugona ndi mamuna nzake, kapena mamuna agona ndi mamuna nzake, mkazi agonanso ndi mkazi nzake. Chifukwa ndi chani? Zimasokoneza lamulo la banja pamenepo. Ndiye tikupeza ndithu kunena kuti pa zinthu zokhudza banja tisazipeputse. Phunziro lokhudza banja lofunikira. Pa buku la Roma chapter 1 verse yake 26 and 27 amanena kuti anthu amachitirana zamanyazi, Baibulo linafotokoza choncho. Amuna komanso akazi amasiya kupanga zinthu zoyenera. Ndiye tikupeza kunena kuti chifukwa cha chiganizo chawo, amuna amagona ndi amuna, akazi amagona ndi akazi. Ichonso naye chifukwa china chimene chinapangitsa kuti mzinda wa Sodomu ndi Gomora uwonongeke. Ndiye tione ndithu kuti kodi nafenso titati tadutsa mmenemo, mmene tiziyendetsera mabanja athu, sitidzapeza mavuto. Ndiye tikupeza ndithu kuti chinana pofolo chimene chili chofunikiranso kwambiri pa banja nchonena kuti chimene chili chofunika kuti tiphunzire banja nchonena kuti limakhudza dera. Ndipo chinthu cha namba 5, chifukwa chofunikiranso kwambiri imene ndifuna tiphunzire phunziro limene ndi lakuti lofunika chifukwa cha mmene anthu ayendetsera kuti banja kapena mmene anthu ayesetsera kuti banja lisokonekere. Tikukhala mu dziko limene muli anthu ambiri amene akuyesetsa kuti banja liwonongeke. Pofuna kuti banja liwonongeke, sikuti achita kunena kuti aliyense athetse banja lake pofika tsiku lakuti kuti amene adzakhale pa banja tidzamumanga kapena lidzatere. Sakunena zimenezo ayi, koma kupereka mauthenga omwe akulimbikitsa anthu kuti asaone kufunika kwa banja. Mwachitsanzo, amatha kumauza anthu musavutike pabanja, muvutike muli kwa makolo anu zipatala, tanchokani pamenepo. Ndati uthenga umene uchoka malowa m'maganizo mwa anthu akuona kuti ah, banja lili losafunikira, ah, banja lili losafunikira. Ndati kuona kuti banja phunziro limene lofunika chifukwa chonena kuti tikukhala mu dziko limene anthu akuyesetsa ndithu kuti banja lisokonekere. Monga mmene tanenera kuti sakuchita kunena kuti banja lithe pofika tsiku lakuti, koma zimene akulankhula, mauthenga amene akupereka, komanso mwina akumatha kumapereka mauthenga ngati awokhoza kunena kuti ukamawamva umaoneka ngati akunena zinthu zabwino, koma akunena zinthu zosemphana ndi Baibulo. Akuyesetsa kuti banja lisokonekere. Komanso mwina akumatha kumalimbikitsa njira zina zotera ukhoza kumagonatu ndi munthu, bola ni mungopewa mimba kapena mupewe matenda. Ndeti tsopano afuna kuonetsa kuti kufunikira kwa banja kuja nkosafunikira kwambiri, fa chimene ungachipeze uli pa banja ukhoza kuchipeza sosali pa banja. Ndakuona kuti anthu tikauza information iyi, anthu atikauza izi, anthuwa pang'ono pang'ono ayamba kuona kuti banja losata losafunikira. Ukhoza kukhala ndi mwana koma munthu osakwanana naye, sibwino uzimpatsa chithandizo. Ndikuti anthu akuonanso kuti banjalo losafunikira. Ndiye phunziro limene lilofunika ife tikukhala mu dziko la choncho limene anthu akulimbikitsa kunena kuti banja likhoza kusokonekera. Komanso mwina umati kuti aliyense ali ndi ufulu wopanga zake pa banja, mamuna akhoza kumapanga zake, mkazi akhoza kumapanga zake. Koma izi zikunenedwa ife yake ndi cha tayiwala kumvera mlangizi wamkulu, munthu amene anakhazika banja, mwini wake banja taliyiwala kumumvera. Ndipo titayiwala kumumvera, nchifukwa zinthu zimenezi zikuyenda motero. Buku la Efeso chapter 5 verse yake 22 verse yake 24, Paulo pamene amalembera Khristu la ku Efeso analembera mawu awa pa verse yake 22: akazi inu mverani amuna anu. Monga kumvera Ambuye. Verse 24. Komatu monga Ekleziya amvera Khristu, kotero akazi amvere amuna awo m'zinthu zonse. Chifukwa anthu vesi imene tayitaya uko, ndi anthu akutiuza kunena kuti cha aliyense akhoza kupanga zimene angakonde, aliyense akhoza kupanga zimene zikumusangalatsa, izi zina zisiyeni. Ndikuti tikukhala mu dziko limene anthu tikuwuzidwa zimenezi, ndipo tikuwuzidwa zimenezi pang'ono ndi pang'ono kufunira kwa banja kuyamba kuthawa, kuyamba kuthawa, kuyamba kuthawa. Chinthu cha namba 6 chimene chofunikira kuti tiphunzire phunziro limene lakuti chifukwa chakuti cha cholinga cha banjalo. Banja Mulungu sanangoyika popanda chifukwa. Banja Mulungu anayika chifukwa analipatsa chifukwa. Ndekuti tizindikire kuti phunziro limene lofunika ifoti kodi banja li chifukwa chake ndi chani? Tikapeza chifukwa cha banja zidzatithandiza kuti tione kuti banjali tikozolikoza motere, tione kuti moyo wathu tikozowuyendetsa motere. Izi zofunika ife yake nchani? Tikaona pa buku la Yesaya chapter 4 verse ya 1, anthu ambiri amawerenga verse imeneyi pamene amafotokoza kuti idzafika nthawi imene mwina mwamuna mmodzi akazi adzamulimbirana kumangoti abwana mudzititchula dzina. Apa sikuti amatiuza kwa ife, koma anali kulosera zimene ana a Israeli adzakumane nazo. Pali anthu ena amene amangofuna kukwatira chifukwa chongofuna ulemu, zimene Yesaya amalosera kuti idzafikanso nthawi pa ana a Israeli idzafika pachoncho anthu adzangofuna kukwatira chifukwa cha ulemu. Anthu ambiri akuphonya cholinga cha banja, akungokwatira foti chifukwa cha udindo umene ndili uwu ndiyenera ndikhale pa banja, chifukwa cha ntchito imene ndikugwira ndiyenera ndikhale pa banja, komanso chifukwa cha msinkhu ndiyenera kukhala pa banja. Akukwatira chifukwa zolakwika, chifukwa mapeto pake chochitika ndi cha akalowa mu banja mupezeka mavuto ambiri, chifukwa chimene amaloweracho cholakwika. Ndi ukalowa pa chifukwa cholakwika zidzakhala zophweka ukapezapo mavuto, zidzakhala zophweka kuti ukalowe banja lisila bwino. Ndiye tizindikire kunena kuti phunziro lofunika chifukwa chimenecho tidziwe kufunika kwa banjalo. Tikadziwa chifukwa chimenecho zidzatithandiza kuti tikalowamo tisalowe ndi zifukwa zolakwika. Pamene tikupita kumapeto tikaone chifukwa china cha namba 7, chifukwa chichi chofunika kuti tiphunzire phunziro limene lokhudza banja ndi chifukwa chonena kuti moyo wathu wauzimu umatha kukhudzidwa chifukwa cha banja. 1 Petro chapter 3 verse yake 7 amafotokoza olangiza anthu amuna kuti nthawi zina Mulungu sangamve mapemphero athu chifukwa chake ndi chani? Tikukhala bwanji ndi akazi athu. Banja ndi zinthu za pa dziko lapansi pano, koma zimakhudza moyo wathu wauzimu kumwamba. Ndiye ena tikozolona ngati losafunika, koma tikuiwala kuti limakhudza moyo wathu wauzimu wakumwamba. Ndi banja lofunika uliphunzira ndithu bwino. Tili ndi anthu ambiri amene amafuna kuphunzira bwino zokhudza zachipatala, malamulo a dziko, zokhudza zinthu zambiri, koma tili ndi anthu ambiri amene safuna kuphunzira bwino malamulo okhudza banja, chifukwa amaona ngati za banja nzapansi pano, sizimakhudza moyo wathu. Inde timaona Baibulo limafotokoza kuti kumwamba kulibe kukwatirana, tikakhala ngati angelo, komabe anthu ena sakalowa kumwamba chifukwa cha mmene banja lawo aliyendetsera. Ndiye phunziro lokhudza banja lofunikira kwambiri chifukwa ndi chani? Zimene tikuchita pa dziko lapansi pano zikatikhudza moyo wathu wauzimu. Ndiye tikuona ndithu kuti zinthu zoyenera kuti banja lathu lithe kuliganizira bwino, tithe kuliona bwino, tithe kuchita zinthuzi moyenerera. Zotheka anthu kukhala pa banja labwino makamaka tikamva malangizo a Mulungu, makamaka tikatsata dongosolo la amene anayika banjalo. Ndiye ndi chinthu chofunikira kuti phunziro limene lokhudza banja tikhalire limodzi ndithu. Taona kuti lili lofunika kuti liphunzire chifukwa cha zifukwa zimenezi. Taonanso kuti magulu a anthu amene ayenera kudzakhala kukhala limodzi pa phunziro limeneli ndi chinthu chofunikira kuti tikhalire limodzi. Ndi pamene tayamba phunziro limene lokhudza banja, tiye tikhalireni limodzi, tione kuti buku lopatulika likuti chani, tione kuti Mulungu amene anakhazika banja akuti chani. Chifukwa tikayendera limodzi zidzatithandizira kuti mabanja athu akhale abwino, dziko lathu likhale labwino, nawonso mpingo uthe kukhala wabwino. Tiye tiyendereni limodzi pamene tizikhala tikuphunzira limodzi pa phunziro limene lokhudza banja. Ndipo pa phunziro la lero munali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire program imene akutipatsira ndi a Lilongwe School of Biblical Studies. Tiye ndikhale limodzi pamene tizipita chitsogolo. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awiri Aimamu mwamuna Mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri Aimamu mwamuna Mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu Muluzani siawa atate leloli Munakwatisa Sadamu ndi Hava kalelo Muluzani siawa atate leloli Munakwatisa Sadamu ndi Hava kalelo Awiri Aimamu